Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Paltiing Kapitulo 2, versikulo 4. Ngam dayto iti kayat ken ka. Saan nakun nga ay ayatan, akas ididamo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sapay lako mata sa anak tong agbabawi ang nakikasarkan ka, Ramil. Saan kan tong agbabawi, Rhea? Ikarik, nga ayatan ka, agingat ingana. Sapay lako ma, ta saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak. Ikarik day ta, Rhea. Kat tikayat ko, maaddantan adagos iti anak. Anya? Anak adagos? Katuna, isungarod nga ing kasarkan. Takayat ko matanti maadaan iti bukod a pamilya. Sapay lako mga rod, ta sa anak to amarigatan nga agsikog. Saan ka amadanagan? Ta saan ka abaybayan no agsikog ka? Siyak to ti agtrabaho. Saan kan to nga agtrabaho iti nadagsan? Ikarim nga rod day ta ah. Wan, ikarik. Itatida mo nga aldaw asaan tan akadwa ni Rhea dito'y balay. Bakit? Ay, huwag nga rod. Makaikawa, maid. Awanin ti anak ta, kabalay ta. Kasta talaga. Dumteng ti panawen, apumanaw dagiti anak tayo, iti sidong tayo, anaganak da. Sapay la ko mga rod ta nasaya at ti panagden na dareya ken ni Ramel. Sapay ko ma, takanayon da nga kinkinawatan. Wen bakit? Kaskadata. Manipod nagden nata, awan mo tinagbali na problema ta. Saan tamot ang nagap-apa? At daman saan ta apag kinaawatan, nga masulbar mo't la adagos. Kaday ta ti pagyamanak ken kalakay. Sapay la ko ma, takas tantomot ni Ramel ken ni Rhea. Kumusta kayo ngay mat ni Ramil gayam? Ayos kami mat gayam. Naanos ni Ramel kanyak. Amin akayat ko, iso ti masurot. Imbag man? Wen tay ayaten nakunay ti asawak. Himbag ka pa'y Ngam ti asawak ngay, bartek. Iso nga rod asaan abartek ti pinilik. Tadyak kayat ti bartek. Sa bagay Syakit kinayat ko latta ti asawak uray bartek. Iso nga ita, awan pabasulag no saan at ibagik metlaeng. Ay kat ano samlatan Bareng mauman tong agin inhom, kat agbalbali yung matlaang. Ay katanya pa'y ngay gayam no saan akasta. Lakay, kayat ko timangan itinaalsam. Apay, aginaw ka ka din? Itsak mo, lakay. Sa anak pa'y nagbinulan. Ala, agsukat ka, tamapanta agpa-check up. Igatangan kan tumutan itinaalsam, akayat mo akanan. Sige nga rod, lakay. Inak agsukatan. Itatama sikog kan, kayat kung anadam ti sikog mo. Saan kan nga agtrabaho itinadagsan? Wan, lakay. Anya nga iti kayat mo nga agbalin nga umuna nga anak ta. Ay kat, lalaki siyempre. Sika nga'y bakit? Anya ti kayat mo? No, anya ti kayat mo, lakay? Isumatan ti kayat ko. Mano anya ti kayat mo nga agbalin nga anak ta. Mabalinan ti talo. Saan ang mabalin Dua lang. Nudwala ang ti kayat mo, di iso. Ngam, masapul a babae kan lalaki. Ay, Barok, nakapasyar ka, mate. Unanang, takayat ko nga ipakaam mo, nga addanton apo kuyo. No kasta, masikugan ni Rhea. Nanang. Ay, masapul nga rod nga agagawa ka, anak ko. Taaddan ton putot mo. Kat day tamo ti aramidak, nanang. Ay, kat ibagam ka ni Rhea, taan-an na dan natisikog na. Ken asikasuhem anaimbag ti asawam. Amom kade, ada kami ababae. Saan may amaawatan ti marikrik nami, no kasta nga aginaw kami.
Iso akasapulan ti pan nakaawat yo alalaki. Unanang, saan kayo ang madanagan? Taasi kaswak anasaya at ti asawak. Nasaya at mo't balasang ka, tanagpasyar ka dito'y balay. Ada ngamin kayat kung ibaga kada kayo, nanang, tatang. Apay, masikog kan anak. Wan, tatang. Ay na. Ay kat nasaya at mo't Tapno mapadasan mi mo't ti maadaan iti apu ko. Mangan ka iti nasusustansya amakan Iti kasta, nasalun at ka kan ti agbalinto nga apu ko may. Wan, tatang. Lakay, mapan kakit di agboras iti bunga dagiti mulam a prutas. Tanasaya at dagita akanan ti masikaw. Kun bakait, mala, urayin dak dito'y balay. Tatang, umay konsukunan ti asawak. Mala, umuneg ka. Adda dito'y uneg ti asawang barok. Nasaya at tao may musukunan ti asawam. Ada mga wait kadagiti prutas a binoras ni tatang yaw ayawid yaw. Unanang, malaman, isong agawit kami matan. Narigat no masipngatan kami itidalan. Ala nga Rodria, mapan kayon, agan annad kayo ijidalan yaw. Wananang, agyaman na kadagiti prutas nga intadyo. Siya kung ti agluto, bakit? Siya kon, lakay. Amok anabannog ka, anagapu ijitalon. Diyak kaya't amabannog ka, bakit? Iswa siya kung ti agluto. Ala, agtugaw ka dita, taginana ka. Nagsingpat lakit din ti asawak aya. Talaga nga ay ayaten nakunay. Ay kat siyempre mat gaputa diyak kaya't amabannog ka. Nagdakkelan ti tiyan mo gayam. Kabulanam samatan. Wan gayam. Isumat lagaya managdakkelan ti tiyan mo Kasla nga rod ang nervyusak matan. Taumadanin ti panagpasngay ko. Kasta talaga ti agdadamo nga aganak gayam. Adalat ta panagnervyos. Sapay ko maata sa anak to amarigatan nga agpasngay gayam. Nagrigat gayam ti aganak. Kasla jak kayaton ti aganak, lakay. Apay, saan mo akayat ti maadan iti anak a babae? Kayat ko ngam nagrigat nga rod ti aganak. Ala nga rod, aginanak apay. Iti kasta, agsubli ti pigsam. Awan ka di pa'y datatang kan nanang. Awan da pay nga rod. Uray ni nanang ko, awan pay. Riingan naklaangan, inton sumangpat da. Lakay, sublatan nakman mat iti anak ta, nabannog akon. Kasta ya. Ala, itid mo nga rod kanyak. Tasyak mo ti mangubakan ni baby. Ala, kat bumaon ka nga rodin, Apay ayasaan pa'y maturog to'y balong ko. Jakman amo. Itay pa'y kaisalsalak. Ngamdi mat maturog. Ala nga roden, iturog mo maten bakat. Tasya kunti makaamo ka ni baby. May sa taon pa'y laang ti anak yo. Ang masikog manon ni Rhea. Uwan nga rod nanang. Sa bagay, kung adamot amay mayat tapno maminsan ti panagaw-awer. Nagrigat mo't lang ti agaw-awer nanang. Ay kat anyangay nga rod, kasta talaga. Tinapatag, ag tinulong kayo nga agasawa. Numabalin, jakpay ko makayat ti agsikog. Nga masikugak manan. Anya nga rod nga iti maaramidan ta. At daditan. Nagrigat ti agaw-awer.
May sa tawan pa lang ti inauna nga anak ta. Ano santa bakat? Sana balay. Taadamot dananang kan tatang mo. Kanadamot ni nanang ko. Mabalinta ti agpatulong kadakwada. Sa bagay matkit di Ngam, kababain mat, no taktakan ta pahila ida. Aga nakaksamot din, Ramil. Agsakit mo din ti tiyan ko. Kasta ka ni. Sige, taipan ko pa ilang ti anak ta ijay balay da tatang. Sakbay nga ipan ka di ospital. Saan ka nga rod nga agbaybayag Well, asigmot lang ti ayanda. Ala, ingka nga rodan. Babae ti may kaduang anak ta bakat. Maglakit din ta babae. Uston, diya kayatan ti aganak. Ay kat sikaan no isuti ko nam. No huston ti dua, huston. May mayat matlaang no walaang ti anak ta. Tapno maipayan ta ida itinasaya at amasakbayan. Sa bagay matkiti Nang runa, kat agtalon laang ti pagbirukan da tao. Nagrigat mo ti kastoy. Naskan nga idaras ko ti aglaba. Tanakaturok pa'y dagiti anak ko. Ay, aldaw manan. Diyak pa'y nakaluto. Diyak pa'y nakadalos. Kan ado pa'y ti inawak. Ngam aglabaak pa'y. Tanaornungan dagiti lalabaak. Di nakmatan tultulungan ni Ramil ka dagiti trabaho dito'y balay. Aldawan, ngam di ka pa'y nakaluto. Aglablabaak nga rod. Gaputan na ornungan ti lalabaak. Pinanawang pa'y kumaa ti lalabaam. Ta ituloy mo, numalpas ka makaluto. Ay, saan takat nga rodan ang mga aldaw. Nabambanog ti tao ang naggapu di talon. Ngumawang pa'y naluto amakan. Siyak man langan ti agluto. Ala, siya kung ti agluto. No nasakit tinakam mo nga agluto. No talaga kamutlaan, itay pa'y kumaan nagluto ka. Siya kung ti agluto. Ituloy mo ti panaglabam. Saan nakapagsawan iti kasta No nabannog ka, nabannugak mat. Sublatan nakman, Ramil. Itaypay nga isalsalak ni baby. Nabannugak kon, awan pa'y turog ko. Nabambanuga, Rhea. Maturog kan tulangan, intun makaturog ni baby. Masakit ti bagbagit. Anya mo tanti kastoy. Di nakmotin matulungan kadagiti trabaho diti unag ti balay. Siyak mo taminan. Katuon takasapulak mo ti agtrabaho iti talon. Adun ti paggastusan. Isu arumbang nga aggagawaak. Adu ti araramidak iti talon. Adu ti trabahok. Nabannugak nga rod anak kaugba iti ubing. Ay kat anusam Apay akas tamatan ti langam gayam. Naglusyang kamatan. Kasano? Duamatan ti awawer ko. Kan trabaho kumat aminan at trabaho iti balay. Saan na ka natultulungan ni Ramel? Saan nga rodan? Kanayon na nga irason ang nabannog iti trabaho na iti talon. Ay, katama nga mabambanog mo ngagpaiso. Siguro Ngam apay idi, amay sapay laang ti anak mi. Matulungan nakmat kadagiti amin at trabaho. Ita, pulos matin adinak matulungan. Panagkunak, saan na kun nga ayayatan ti asawak akas ididamo? Talaga akas ta siguro gayam. Na-sweet pa'y ti asawa no nabiit kayo pa'y. Ngam no nabayag kayon, agbaliw damutan. Apay akas la kumutkot tong kamutan, Rhea. Siyempre, tatang, kanayo nakamapuyatan. Kan trabaho mat amin at trabaho iti balay. Di nakmatan matulungan ni Ramil. Numarigatan ka kadagiti trabaho, mabalin mo met nga itulod ijay balay ti inauna nga anak yaw. Tada kamin kininanang mau ti mga awair. Umay mon tulatan sukunay ninton malpas mon ti trabaho. Alaman nga ro, tatang. Saan mat nga minan akas idi at tultulungan nak ti asawa? Mabannog met iti talaw, nanak. Isu maawatam ko ma. Ita, amumuntirik na ti maadaan iti bukod a pamilya. Saan analaka ti agpamilya anak ko? Kasapulan, ti sakripisyo. Apay ako mutkutong kamutan bagat.
Kasano adyak kumutong. Kat di na kung tulungan ka dagiti amin at trabaho diti balay. Pasensyakan bakat. Tauray siya mabambanugak matan. No sa anak nga agagawa, awan maigatang itigatas dagiti ubing. Ngam da ito tijak kayat kan ka. Saan na kun nga ay ayatan akas ididamo. Kasano maibagam ti kasta. Kat arig na iaradok ti bagik para kada kayo kadagiti anak ta. Wan, ngam sabalin ti tratom ita kanya. Saanan akas ididamo. Pasensyakan bakat. Siyempre, ti pampanunutak, kat ti maigatang tayo kadagiti kasapulan dito'y balay. No kasano kayo ama ipayan itinasaliwanwan a panagbiag. Bakat, no saan ka man ama tulungan, saan akayat asawan, asaan kan nga iayatan. Lakay. Bakat, laglagi pang kuma, ay ayatan ka. Ti agasawang, agkin kinaawatan, kan iparignada kuma ti panagayat da iti tunggal maysa, tapno agtuloy ti ragsak iti binangon da a pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.